Ya recogimos toda la basura del pueblo, toda la madera está aquí, está lista para que en una semana prendamos el fuego a San Martín. La fogata a San Martín se realiza cada año en el mes de noviembre. Martín nació en el año 336 en Hungría. Se mudó junto con sus padres a muy temprana edad a Italia. Aquí se convirtió en soldado romano. Cuenta la historia que un día, realizando su jornada, se topó a un mendigo el cual tenía mucho frío. Esta era una tarde de invierno. Él no tenía nada que ofrecerle a este mendigo, sin embargo, se bajó de su caballo, partió su capa a la mitad y abrigó al mendigo para que no se muriera de frío. Esa noche soñó que Jesucristo lo visitó con la mitad de la capa que él le había regalado al mendigo. Al día siguiente, al despertar, analizó su sueño y decidió convertirse al catolicismo. Fue donde sus superiores para poner la renuncia, la cual le fue denegada. Sin embargo, tiempo después la aceptaron. Se convirtió en obispo, fue muy querido entre las personas ya que siempre estaba dispuesto a ayudar y tenía un corazón muy bondadoso. Martín murió en el año 396. ¿Y cómo celebramos nosotros la fogata? Cada año, después de Navidad, todos los arbolitos se recogen y se colocan en un lugar específico en el pueblo. Estos están ya reservados para la fogata San Martín. Una semana antes de realizar esta fogata, nos reunimos grandes y chicos con un tractor o varios tractores con carros y llevamos toda esta basura, madera, arbolitos, lo que sea, y los colocamos en un montículo al lado del salón comunal. Muy bonito, me gusta siempre comentar y resaltar que las personas del pueblo están siempre muy atentas a ayudar en cualquier actividad del pueblo. Además que los encargados del pueblo siempre al terminar la ayuda o cada trabajo nos dan refresco, nos dan una salchicha, en fin. La idea es que siempre motivar a la gente para que ayude. Aquí en los pueblos la gente no le gusta deshacerse de los tractores viejos, son reliquias y más bien cada vez los cuidan más para preservarlos y para que no se dañen. Mira estas reliquias de tractores. La mayoría de los niños llevan un pequeño farol. Este año, por primera vez en Odenhausen, están haciendo un concurso de faroles. Entonces van a premiar los primeros 5 faroles y obviamente en la premiación se trata de cuál es el farol más original y más bonito. Yo no soy para nada un artista, pero me recuerdo que en la escuela, del año 1996, no sé cuántos años, cuando estaba en la escuela teníamos que hacer los faroles para el Día de la Independencia. Bueno, los faroles eran para ser utilizados la noche del 14 de septiembre. Entonces, hoy quiero mostrar mis cualidades. Acá hay un libro que es del pueblo, donde están todas las fotos de las casas antiguas. Y aquí les quiero mostrar que hay una casita que era donde se realizaba o donde se horneaba la masa que las señoras traían una vez a la semana. Y de aquí tenían pan para toda la semana. Entonces, esta casita quiero representarla o quiero hacer una pequeña réplica con una caja de cartón. Entonces, tengo una caja de cartón. Ya empecé aquí a realizar las ventanas, las puertas. Voy a utilizar algunos papeles de colores. Y bueno, al final les voy a mostrar el resultado de la casita. El día específico que se va a realizar la fogata, nos reunimos todos en un lugar céntrico en el pueblo. Aquí se realizan cánticos, los niños y adultos traen sus faroles. Y muy lindo es que también viene una persona a caballo vestido de soldado romano en representación de Martín Guerrero, que ya ahora es San Martín. Entonces todos acompañamos o todos vamos detrás del caballo realizando cánticos con los faroles hacia el salón comunal.
Una vez que todos vamos camino al salón comunal donde se realiza la fogata, ahí nos vamos a encontrar todos, compartimos, vamos a comer una salchicha, vamos a tomar vino caliente. Vino caliente es vino arreglado con especies y con más azúcar, entonces es muy rico y además que es caliente porque a estas alturas siempre está entre 4 y 6 grados, entonces es relativamente frío, el vino caliente pues cae muy bien. En fin, aquí realizamos la fogata a San Martín, muy importante destacar que es obligado que haya un camión de bomberos con personal profesional para evitar que pueda suceder una desgracia, ya que hay niños y es posible que hay casas alrededor. Hast du Spaß gehabt in Ja. unser Martinsumzug? Super, einfach nur super. Das freut mich. Top. Ja, Odenhausen, immer hin. Läuft. Y llegó el momento más esperado de la noche, la premiación al farol más bonito. Les comento que estoy un poco triste ya que no tomaron en cuenta mi farol, ya que la premiación era solo para niños. Será la próxima. Pero aquí les dejo la premiación y lo que dijeron al final de mi farol. El lugar número 5, para un puerquito. Este fue confeccionado a base de material reciclable. Para el número 4 es un farol confeccionado con pequeños pentágonos. El número 3 es un farol en forma de fantasma. El número 2 es un flamingo, que por cierto muy lindo. Y el número 1, que se le ganó el premio mi hijo, es un dino confeccionado con papel crepé y cartulina. Wurde den Ehrenpreis bekommen, weil was ganz Tolles gebastelt hat, nämlich unseren Bucket. Wir haben nur 5 Preise und es gibt natürlich auch nur Kinder, die am Wettbewerb teilnehmen können. Aber lieber Alonso, dieser Bucket, der als Laterne hier heute mitgegangen ist, der gewinnt jetzt auf jeden Fall einen riesengroßen Applaus. Das hast du super gemacht. Danke! Esta es la historia de la fogata San Martín. Espero que les haya gustado. Por favor, denle like, compartan, suscríbanse, activen la campanita y así pueden seguir viendo más videos. Chao.